Remember the Sabbath to keep it holy. Honor the day. Selamat pagi dan selamat hari Sabat. Saya ucapkan kepada semua yang mengikuti perbaktian online Sabat ini. Sabat ini ialah Sabat ketiga dalam kuarter 3, 2021. Saya Felicia akan memimpin acara perbaktian kita pada hari ini. Sesi sekolah Sabat kita akan dimulakan dengan lagu puji-pujian yang akan dipimpin oleh Saudari Molly dan Pastor Bruce Baun. Setelah itu, kita akan mendengar berita mission yang akan disampaikan oleh Saudari Marvalina. Cerita kanak-kanak pada Sabat ini pula akan dikendalikan oleh Jabatan Pelayanan Kanak-kanak Mission Sarawak. Ringkasan Cornerstone akan disampaikan oleh Pastor Bruce Baun. Pelajaran sekolah Sabat akan disampaikan oleh Pastor Sabat Dusit. Ku puji Tuhan yang jadikan gunung dan lembah, yang alirkan jalan air bentangkan pun megah. Matahari bercahaya oleh kuasa Tuhan, dan bintang pun serta bulan nyata dengan hairan. Ku nyanyikan nama Tuhan yang berkemurahan, yang jadikan sekalian alam oleh perkataan, yang amat indah dan hairan bila ku pandang ke langit dan dalam awan. Besarlah kuasa-Mu. Bunga dan pohon nyatakan kemuliaan-Mu. Awan dan angin ribut pun setuju perintah-Mu. Sekalian yang bernafas menurut juga maksud-Mu. Tiada satu yang terlepas dari hadapan-Mu. Tajuk berita mission kita pada Sabat ini ialah Kamu Bukan Keseorangan. Selama kehidupan zaman kanak-kanak saya telah mengalami perkara-perkara tidak sepatutnya dirasai dan dilalui oleh seorang kanak-kanak. Saya telah sentiasa menyaksi dan lihat dengan mata sendiri orang-orang minum alkohol sehingga mabuk dan orang-orang kehilangan keperimanusiaan kerana terlibat dengan dadah. Emak saya berbangsa orang Bumiputra Indian Amerika dan bapa saya adalah berbangsa orang Meksiko. Keluarga saya pada mulanya mesra, baik dan penyayang antara satu sama lain. Dan kami pergi ke gereja setiap pagi hari Ahad. Tetapi tidak lama kemudian, ibu saya mula minum alkohol. Dia selalu balik ke rumah lewat malam dan dalam keadaan mabuk. Bapa saya juga seorang yang kuat minum alkohol, yang ganas. Dia sentiasa menghilangkan diri berminggu-minggu. Semasa saya masih seorang kanak perempuan kecil, saya menyaksikan bapa saya bergaduh dengan emak saya. Bapa saya selalu memukul emak dengan kayu penyapu, ranting kayu atau tali pinggangnya. Bapa juga sentiasa mencederakan emak saya dengan tangannya. Tidak lama selepas itu, bapa saya telah dihantar pulang ke negara Meksiko. Oleh itu, dia datang sekali-sekala kepada kami sebab dia tidak dapat tinggal lama di Amerika. Sejak itu, saya dan adik-beradik sentiasa hidup dalam ketakutan. Ibu saya sentiasa keluar masuk penjara atas kesalahan-kesalahan ganas rumah tangga, mabuk di tempat awam, memandu dalam keadaan mabuk dan melanggar peraturan jalan raya. Bapa kami datang menjenguk kami
2-3 hari dalam 3 atau 4 bulan. Bapa tidak memberikan kami wang atau apa-apa untuk dimakan. Bapa tidak pernah mengucapkan saya selamat hari jadi. Dalam masa terus hidup ke peringkat dewasa, saya sudah berubah dan menjadi seorang manusia yang sangat berlainan. Saya menjadi terlalu rapat dan ketat mengongkong adik-adik saya yang lebih muda daripada saya. Dan apabila saya berada dalam umur 12 tahun, saya menyedari bahawa saya tidak mahu hidup seperti ibu bapa saya. Tetapi saya tidak tahu apa yang hendak dibuat. 2 tahun kemudian, saya pun masuk bersekolah. Bermula dalam grade 9 atau tingkatan 2 di Malaysia, sekolah Seventh-day Adventist Indian Holbrook. Di sekolah mission, saya mula bertumbuh untuk mengasihi Yesus dan mula menyedari apakah jenis kasih sayang yang Yesus curahkan untuk saya. Pengertian saya pada kehidupan sudah berubah. Sekarang saya faham bahawa Tuhan memang sudah bersama dan masih menuntun saya selama ini. Sehingga hari ini, pada tahun 2021, Tuhan terus memberikan saya tenaga dalam apa sahaja yang saya buat, turut serta dalam setiap keputusan yang saya lakukan, dan Tuhan ada bersama saya setiap kali saya rasa tidak mampu dan hendak berhenti. Ayat kitab suci Keluaran 14, ayat 14, telah menjadi ayat kegemaran saya yang berbunyi, Tuhan akan berjuang untuk kamu dan kamu tidak perlu berbuat apa-apa. Persembahan Sabat ke-13, suku ketiga tahun 2021 ini pula, ialah untuk menyiapkan rancangan fasa kedua di pusat ini, di mana sekolah akan berusaha menangani kadar obesiti yang tinggi, kencing manis, depresi, dan kes bunuh diri di kalangan remaja dan kanak-kanak orang Bumiputra, Indian Amerika. Terima kasih, selamat hari Sabat dan Tuhan memberkati. Hai anak-anak, hari ini Aunty Norma dari Gereja Kaman akan membaca sebuah cerita yang bertajuk Wajah Seorang Malaikat. Jadi kita akan baca ayat hafalan dulu ya. Janganlah kita menjauhkan diri dari pertemuan-pertemuan ibadah kita, tetapi marilah kita saling menasihati. Ibrani 10 ayat 25. Dan pekabarannya atau message, orang-orang percaya saling menguatkan satu dengan yang lain untuk bertumbuh dalam iman. Ini mengenai seorang yang bernama Stephanus yang telah dipilih daripada 7 orang yang terpilih menjadi diakon di gereja. Jadi tugas para diakon ialah menjaga kebajikan balu-balu ataupun dengan orang tua. Sementara Stephanus bekerja, dia mendorong dan memberikan penghiburan dengan menyampaikan cerita tentang Yesus. Dan Tuhan memberkati pekerjaannya dengan kuasa daripada Roh Kudus. Tuhan juga melakukan mukjizat melalui pelayanan Stephanus. Umat percaya sukakan Stephanus, tetapi pemimpin Yahudi membencinya. Mereka bencikan ajaran tentang Yesus. Sebagai cara untuk menghentikan Stephanus, mereka mengupah beberapa orang lelaki untuk menyebarkan fitnah mengenainya. Fitnah-fitnah tersebut menyinggung perasaan semua orang bangsa Yahudi, para pemimpin dan juga guru-guru agama. Oleh itu, mereka yang membenci Stephanus mempunyai alasan untuk membunuhnya. Mereka membawanya menghadap Sanhedrin. Sebuah kerajaan Yahudi bersetuju para pembohong turut menyertai perhimpunan itu. Laporan palsu mereka sudah pasti menyinggung perasaan Stephanus. Tetapi dia percayakan Tuhan dan terus bertenang. Semua orang menyadari cahaya yang terpancar pada wajah Stephanus, dan Alkitab
mengatakan bahawa wajahnya sama seperti wajah malaikat. Oleh kerana dia begitu tenang, imam besar merenung ke arah Stefanus. Adakah semua ini benar? Dia mula bertanya. Stefanus tidak menjawab ya atau tidak. Dengan terus bertenang, dia mula menceritakan tentang Tuhan, bagaimana Tuhan memilih bangsa Yahudi dan menjadikan mereka sebahagian daripada rencananya untuk menyelamatkan dunia. Stefanus berbicara mengenai janji Tuhan kepada Abraham, Ishak dan Yakub. Stefanus dengan penuh dengan kasih mengingatkan mereka bahawa nenek moyang mereka juga menentang Musa. Kamu pemimpin yang degil kerana kamu masih tidak memberikan hatimu kepada Tuhan. Kamu tidak mau mendengar Tuhan dan sekarang kamu membunuh orang yang tidak berdosa. Dan segalanya pun terjadi. Semua orang mulai mungkin dengan serentak. Beberapa orang pemimpin menjadi begitu marah sehingga mereka mulai menahan getakkan gigi. Tetapi Stefanus terus bertenang. Marah mereka tidak dapat menyentuh Stefanus kerana dia mengerahkan matanya kepada Yesus. Dia dapat melihat sesuatu yang tidak dapat dilihat oleh orang lain. Lihat, katanya, penuh kegembiraan. Saya melihat surga terbuka. Dan saya melihat anak manusia berdiri di sebelah kanan Allah. Jadi ayat ini terdapat dalam Kisah Para Rasul 7 ayat 46. Para pemimpin menutup telinga mereka sampai dia menutup dengan mungkin dalam dua belah tangan macam ini. Dan membawa keluar daripada bangunan itu. Mereka mengheretnya melalui lorong-lorong jalan sehingga keluar kota. Mereka mengoyakkan jubah mereka, menarik lengan baju mereka dan coba mengembumikannya menggunakan ketulan-ketulan batu. Stefanus bersujud dan berteriak, "Tuhan, jangan meletakkan dosa ini ke atas mereka." Dengan nafas terakhirnya, Stefanus masih lagi bertenang. Dia berharap agar musuhnya itu menemui jalan keselamatan dan akhirnya salah seorang daripada mereka memenuhi harapannya. Roh Kudus mahu menjadikan kamu dan saya tenang hari ini. Dia mahu mendorong kita juga. Sampai di sini sajalah cerita Sabat 3 dalam kuarter 3 tentang seorang dekan yang sangat baik hati di dalam menjalankan tugasnya. Ialah ia itu Stefanus. Oke, bye-bye anak-anak. Selamat pagi dan selamat hari Sabat. Sabat ini kita akan belajar ringkasan Cornerstone Remaja, iaitu pelajaran ketiga yang bertajuk Hari-Hari Pemuridan. Ayat inti kita diambil dari Markus 6 ayat 30 dan 31 yang berbunyi, "Kemudian rasul-rasul itu kembali berkumpul dengan Yesus dan memberitahukan kepadanya semua yang mereka kerjakan dan ajarkan. Lalu ia berkata kepada mereka, 'Marilah ke tempat yang sunyi supaya kita sendirian dan beristirahatlah seketika. Sebab memang begitu banyaknya orang datang dan yang pergi, sehingga makan pun mereka tidak sempat.'" Di dalam buku tulisan Ellen G. White, muka surat 363, yaitu di buku Kerinduan Segala Zaman, mengatakan, "Pada semua orang yang berada di bawah pelatihan Tuhan, hendaknya menunjukkan sesuatu kehidupan yang tidak sama dengan yang duniawi. Adat kebiasaannya, praktik-praktik, dan setiap orang yang memerlukan sesuatu pengalaman pribadi dalam usaha memperoleh sesuatu pengetahuan akan kehendak Tuhan.
Kita harus secara pribadi mendengarkan Dia berbicara ke dalam hati kita. Bila setiap suara yang lain didiamkan, lalu dalam ketenangan kita menunggu di hadapannya, ketenangan jiwa itu membuat lebih jelas suara Tuhan. Ia mengundang kita, diamlah dan ketahuilah bahwa akulah Tuhan. Mazmur 46 ayat 11. Di sini sajalah penghentian yang benar didapati. Ditahukah Anda, kebanyakan daripada pelajaran sekolah sahabat kita pada minggu ini terjadi sekitar bahagian di tepi laut Galilea, dikelilingi sebuah kampung disebut Bethsaida. Bethsaida secara sastranya bermakna rumah para nelayan, dan tempat itu mendapat nama sebelum Yesus, penjala manusia itu, datang ke situ. Tempat tersebut adalah tempat kelahiran Petrus, Andreas dan Filipus, 3 daripada murid-murid Yesus, dan kesemua mereka bekerja sebagai nelayan. Tidak jauh dari Bethsaida juga adalah tempat di mana Yesus dan para muridnya berehat, dan tempat di mana Yesus memberikan makanan kepada 5,000 orang juga. Dan di tempat itulah juga para murid Yesus melihat Dia berjalan di atas air. Bethsaida adalah satu tempat yang bersejarah. Pada pandangan lain pula, yaitu buku tulisan Ellen G. White, Kerinduan Segala Zaman, muka surat 362, tiada kehidupan yang diberati pekerjaan dan berbagai tanggungjawab lebih daripada Yesus. Namun demikian, betapa sering ia kedapatan berdoa. Begitu juga di buku tulisan Ellen G. White, di Kerinduan Segala Zaman, muka surat 363, melalui hubungan yang tidak pernah putus asa itu, Yesus menerima hidup dari Tuhan supaya Ia dapat membagikan hidup kepada dunia ini. Pengalamannya akan menjadi milik kita. Dan sampai sini saja ringkasan cornerstone kita pada Sabat ini. Terima kasih. Semoga kita berjumpa lagi dan Tuhan memberkati kita. Shalom, selamat pagi, selamat hari Sabat saudaraku yang diberkati dalam kasih Tuhan Yesus Kristus. Bertemu kembali kita dalam pelajaran ringkasan sekolah Sabat pada pagi ini. Pelajaran kita pada pagi ini yaitu pelajaran yang ketiga yang bertajuk Akar Kegelisahan. Nah saudara, pertanyaan utama pelajaran kita pada hari ini ialah, apa punca kepada kegelisahan sehingga perkara itu boleh menghalang kita untuk mencari istirahat yang sejati dalam Yesus? Ayat hafalan kita pagi ini di dalam Yakobus 3 ayat 16. Sebab di mana ada iri hati dan mementingkan diri sendiri, di situ ada kekacauan dan segala macam perbuatan jahat. Pandulan pelajaran kita pada pagi ini. Terdapat banyak perkara yang boleh menghalang kita untuk mencari istirahat yang sejati dalam Yesus. Salah satunya ialah kita merasa gelisah. Dalam pelajaran minggu ini, kita akan mengetahui beberapa punca kepada kegelisahan sehingga kita boleh beristirahat dengan tenang bersama Yesus. Sebilangan daripada perkara itu adalah nyata dan tidak begitu perlu diberikan perhatian. Beberapa daripadanya bagaimanapun kurang jelas bagi kita dan seperti organisme besar aspen yang tidak kelihatan di bawah tanah. Kita mungkin tidak selalu menyadari perilaku-perilaku dan tindakan-tindakan memisahkan kita dari juru selamat kita. Kegelisahan muncul ketika kita tidak mendapat apa yang kita inginkan.
Pada saat-saat itu kita merasa cemas dan tidak ada kedamaian di dalam kehidupan kita. Saudara, kegelisahan seringkali berakar pada sifat dosa kita. Pertanyaan, dapatkah kita menemukan kedamaian ketika kegelisahan mengelilingi kehidupan kita? Topik perbincangan kita pada hari ini, yang pertama ialah berfikir bahawa Yesus pembawa kepada perpecahan. Kedua, penting diri sendiri ataupun egoisme. Ketiga, cita-cita ataupun ambisi. Keempat, kemunafikan. Dan yang kelima ialah menyelesaikan kegelisahan. Kita langsung kepada topik yang pertama, iaitu berfikir bahawa Yesus pembawa kepada perpecahan. Pertanyaan kepada kita, bagaimana itu boleh terjadi dan apakah contoh di dalam Alkitab? Matius 10 ayat 35 mengatakan, sebab aku datang untuk memisahkan orang dari ayahnya, anak perempuan dari ibunya, menantu perempuan dari ibu mertuanya. Baik saudara, Yesus berkhotbah dan mempraktikkan kasih, kedamaian dan harmoni. Tetapi penyataan ayat yang kita dengar tadi sebenarnya sangat bertentangan dengan prinsipnya. Jadi, apa sebenarnya arti kata-kata yang Yesus katakan itu, saudara? Sebenarnya, Yesus ataupun dia mengajar kita untuk mengasihi bahkan musuh kita. Jadi, kita juga harus mengasihi keluarga dan teman kita. Yesus masukkan adalah bahawa kita tidak layak jika kita mengasihi keluarga kita lebih daripada mengasihi Tuhan. Jadi, apa kelayakan Yesus sehingga menjadi yang nomor satu dalam kehidupan kita? Dalam Wahyu 5 ayat 9 mengatakan, Yesus layak kerana dia memberikan segala bagi kita. Kita layak jika kita memilih untuk mengikuti dia di atas segala-galanya. Mungkin ada konflik antara orang-orang dekat kita dan dari diri kita jika mereka tidak membuat keputusan yang sama dan mencoba memisahkan kita dari Yesus. Kemudian, musuh ialah orang-orang seisi rumahnya. Mika 7 ayat 6. Pena Inspirasi mengatakan, damai sejahtera Kristus bukan untuk menghilangkan perpecahan, tetapi untuk tetap berada di tengah-tengah perselisihan dan perpecahan. Para keluarga harus terbagi agar semua yang memanggil nama Tuhan dapat diselamatkan. Semua orang yang menolak kasih-Nya yang tak terbatas akan menemukan kekristenan sebagai pedang pengacau kedamaian mereka. Kita langsung kepada topik yang kedua, iaitu penting diri sendiri ataupun egoisme. Pertanyaan, bagaimana mementingkan diri sendiri boleh menjadi akar kegelisahan? Lukas 12 ayat 15 mengatakan, berjaga-jagalah dan berwaspadalah terhadap segala ketamakan. Sebab walaupun seorang berlimpah-limpah hartanya, hidupnya tidaklah bergantung pada kekayaannya itu. Saudara, perumpamaan ini hanya terdapat dalam Injil Lukas dan diceritakan sebagai respon kepada pertanyaan dari seseorang yang tidak dikenal pasti dari kalangan pendengar. Apabila ditanya berkenaan dengan soal harta benda, Yesus meresponkan dengan menolak peranan perantara di antara saudara lelaki. Dia memilih untuk mencari masalah mendasar yang lebih besar, iaitu sikap mementingkan diri sendiri. Dia menggali lebih dalam untuk menunjukkan himpunan besar akar di sebalik tindakan pribadi kita. Saya, aku milikku. Kita mempelajari kata-kata itu begitu cepat dan terlalu sering kita menggunakannya.
Yesus menolak untuk menjadi orang tengah dalam pembahagian warisan. Dia malah menggali akar kegelisahan dalam kes itu. Penting diri sendiri ataupun egoisme ataupun tamak. Lukas 12 ayat 13 sehingga 15. Nah saudara, Tuhan pula memberi hipotesisi seorang pemuda yang hanya lihat pada diri sendiri. Orang itu melupakan Tuhan dan sesamanya dan kehilangan segala-galanya. Jadi pertanyaan, apakah jawaban Alkitabiah untuk mengatasi kepentingan diri sendiri ataupun egoisme ini? Jawapan dia adalah dalam Filipi 2 ayat 5 sehingga 8, Galatia 5 ayat 13 dan Roma 12 ayat 10. Supaya kita menjadi rendah hati seperti Kristus, melayani orang lain dan menempatkan mereka di atas diri kita sendiri. Kita langsung pada topik yang ketiga, yaitu cita-cita. Pertanyaan, bagaimana cita-cita boleh menjadi punca kepada kegelisahan? Lukas 22 ayat 24 mengatakan, terjadilah juga pertengkaran di antara murid-murid Yesus. Siapakah yang dapat dianggap terbesar di antara mereka? Nah saudara, dalam pengajaran dari ayat ini, Yesus baru saja mengatakan kepada murid-muridnya bahawa dia akan dikhianati dan dibunuh, mencurahkan darahnya untuk mengampuni dosa-dosa kita. Namun, mereka ataupun murid-murid Yesus itu tidak memahaminya. Kenapa? Kerana mereka dibutakan oleh cita-cita mereka ataupun ambisi. Mereka bercita-cita untuk memiliki posisi terkemuka di kerajaan duniawi Mesias. Yesus menempatkan seorang anak di tengah kelompok itu. Kemudian dia mengajar mereka bahawa mereka tidak boleh mendambakan hal-hal besar dalam kehidupan ini. Matius 18 ayat 1 sehingga 3. Baik saudara, kalau kita membaca dalam Matius 18 ayat 3, aku berkata kepadamu, sesungguhnya jika kamu tidak bertobat dan menjadi seperti anak kecil ini, kamu tidak akan masuk ke dalam surga. Baik saudara, kita harus mempercayai Tuhan untuk bergantung kepadanya seperti anak kecil ini. Dan membiarkan Yesus itu mengendalikan seluruh kehidupan kita. Yesus punya rencana besar untuk Anda dan saya. Dia akan membantu kita untuk meninggalkan cita-cita kita yang salah dan untuk dipimpin olehnya. Kita langsung pada topik yang keempat, yaitu kemunafikan. Pertanyaan, bagaimana kemunafikan menjadi punca kegelisahan di dalam kehidupan kita? Matius 23 ayat 13 mengatakan, celakalah kamu, hai ahli Taurat dan orang-orang Farisi. Hai kamu orang-orang munafik. Apa sifat orang munafik ini, saudara? Yesus menggunakan ungkapan munafik sebanyak 14 kali dalam kitab Matius. Dia mengatakan tidak ada yang baik di antara mereka. Di dalam Injil Matius tadi 23, Yesus banyak mengatakan, engkau menutup kerajaan surga. Engkau tidak masuk, bahkan tidak mengizinkan orang masuk. Engkau menghancurkan para janda, tetapi berdoa dengan doa yang panjang. Engkau membuat orang yang engkau tobatkan lebih fanatik dari dirimu sendiri. Engkau membayar persepuluhan dan hal-hal terkecil, tetapi melupakan kasih keadilan dan iman. Engkau membersihkan bahagian luar, tetapi menjaga bahagian dalam penuh dengan kecurian dan ketidakadilan. Engkau seperti kuburan bercat putih. Engkau terlihat indah, tetapi penuh dengan kekotoran. Dan yang terakhir, engkau menghormati para nabi yang sudah mati, tetapi menghina orang yang hidup. Saudara, mengapa Yesus membenci sikap seperti ini? Dalam budaya Yunani klasik,
seorang munafik adalah seorang aktor yang memainkan peranan. Saat ini orang munafik adalah seseorang yang tidak tampil apa adanya atau tidak bertindak sesuai dengan perkataannya. Kemunafikan sangat-sangat berbahaya, saudara. Jadi, jika seseorang tahu bagaimana ia harus berbuat baik tetapi tidak melakukannya, ia berdosa. Yakobus 4 ayat 17. Oleh kerana itu, Yesus mendorong kita dan memberi kita kekuatan yang kita perlukan untuk hidup selaras dengan iman kita. Dengan cara ini, kita akan membantu orang lain untuk percaya kepada Yesus dan menerima Yesus. Agama Kristus mempunyai sifat kesungguh-sungguhan. Semangat untuk kemuliaan Allah adalah motif yang ditanam oleh Roh Kudus. Dan hanyalah pekerjaan roh yang berhasil dapat menanamkan motif ini. Hanya kuasa Allah dapat membuang sifat memikirkan diri sendiri dan kepura-puraan. Tulisan Ellen G. White di dalam Desire of Ages, chapter 44, halaman 409. Kita pergi kepada topik yang kelima, yang terakhir, yaitu menyelesaikan kegelisahan. Apa solusi kepada kegelisahan ini menurut Alkitab? Yohanes 14 ayat 1 mengatakan, janganlah gelisah hatimu, percayalah kepada Allah, percayalah juga kepadaku. Baik saudara, mengatasi kegelisahan mesti bermula dengan Yesus. Dia adalah jalan, kebenaran dan kehidupan. Kita telah belajar bahwa kegelisahan mungkin disebabkan oleh sifat dosa kita. Juga kesetiaan kita dapat membawa kita ke situasi yang menyusahkan. Bagaimana menemukan kedamaian di saat-saat yang sukar, saudara? Jawabannya ialah kepercayaan adalah kuncinya. Yesus berjanji untuk memberi kita hidup yang berkelimpahan. Yohanes 10 ayat 10. Marilah kita percaya kepada Yesus. Bilapun kita terluka, letih, lelah, sakit atau putus asa, pergumulan di dalam kehidupan kita, masalah di dalam kehidupan kita, Dia adalah hidup. Yohanes 14 ayat 6. Di sisi yang lain, Yesus sedang mempersiapkan tempat bagi saya, bagi Anda, dan bagi kita semua. Bila kita sampai di sana, rasa sakit, kecemasan, penderitaan tidak ada lagi menjadi masalah dalam kehidupan kita. Yohanes 14 ayat 2 sehingga 3 dan Wahyu 21 ayat 14. Kesulitan hidup ini memudarkan ketika kita memikirkan janji indah Tuhan Yesus itu. Kita boleh memiliki harapan di tengah-tengah kegelisahan. Pena Inspirasi mengatakan, Our High Howling, Januari 2, demikian. Di hadapanmu ada dua jalan-jalan, lebar pemanjaan diri dan jalan sempit pengorbanan diri. Ke jalan yang lebar engkau dapat mengambil keegoisan, kebanggaan, cinta dunia. Tetapi mereka yang berjalan di jalan yang sempit harus mengesampingkan segala beban dan dosa yang begitu mudah menimpanya. Jalan mana yang telah engkau pilih, saudara? Jalan-jalan yang menuju kematian kekal atau jalan yang menuju kemuliaan dan kekekalan? Nah, saudara, kesimpulan pelajaran kita pada hari ini. Yang pertama, hilang fokus kepada Tuhan, mementingkan diri, cita-cita yang tidak benar, dan kemunafikan boleh mendatangkan kegelisahan dalam diri kita. Kedua, penyakit ini harus diobati. Obatnya ialah Yesus Kristus. Karakter Kristus menjadi teladan kita. Rendah diri, setia, percaya dan bersandar sepenuhnya kepada Yesus Kristus. Dan yang ketiga ialah
Jika semua ini dapat diubat, maka kita boleh beristirahat dengan gembira bersama Tuhan kita, yaitu Yesus Kristus. Amin. Selamat hari Sabat. Tuhan memberkati kita semua. Sekian saja sesi Sekolah Sabat kita pada pagi ini. Kita akan bertemu lagi pada jam 9 pagi untuk sesi yang akan dipimpin oleh Women Ministry, iaitu program penekanan wanita dalam bahasa Malaysia. Tuhan memberkati.